Hakin norok miya nukna odopur mata bari wo mandir no tesa ketal ke inauguration klaipemani Bharat ni Prime Minister Narendra Modi. Haike omongkha Bubagra donno manikoni amalo 1501 Christabo slamjakmani haike amano tuino tabu Bubagra soni je family tabuk tongmani tagni je Bubagra tongnai Bubagra product bono nihinjakliya jago haike rasmata no phana ajago nihinjakliya haike amono viral mani bagai miyawo tini assembly wo singjaka Tripura CM Dr. Maniksa haike bo kwbangma borok bo singjakmani yagulo tai koktoma omo viral mani yagulo news rogo kwbangma social media ni bisingtwi haike bo amono saka je Bharat ni Prime Minister haike Narendra Modi bo ojagao beraina phayo mutairana khayo puja khanya se phayo nei hake mati prosori hake matabari Udaipurni amono te saktal khlai slamjakmani amo 52 crore rang bai amo slamjago hne jeng sawi man kajago tebo sajok pijokai kini kinaro je ketal khai construction slamjakmani hake amono tui kwbangma koktuma rogobo jeng te haste hayungni artifact je news rogobo chungnuka digital news rogobo chungnuka a jagao je aslamnani poribar amo je puila slamnai maharaja danna maniko 1501 Christabdo slamani amo tabuk bai 500 bosor sikang haike amoni je poribar tongi tongman tabu rajbongso Bubagra song Bubagra product song borongno tai rasmata song tongi tongo haike amoro tabuk tamoni bagi borno invite khlaijagya amono singjangmani yagulo chung tasingbu sakang je Tripurani CM Saka Pradhan Mantri haike PM Narendra Modi o jagao mutai renani phayo puja khlainani phayo tai gurungnani phayo berainani phayo ne haike amono tui noroktam sanamuchung komini bisingtike sahori manu haike omia inauguration climate jagao norok nukna jagao musamung tai kwbangma lomung Tiprasa rongni o jagao phunukjakmani haike amono tui tam phunuknani chesta khlaike a jagao haike o jagao kwbangma Tiprasa rok social media ni bisingtwi sawi tongo a jagao Tiprasa rongni kwbangma culture rokno phunukmani musamung lomung tamung rokno besirbak Tiprasa rongni no phunukmani haike a jagao leaders rok ngakai je sini je agini je Tiprasa rongni je history je a jagao slamani chini Tiprasa rongni raja Danno maniko song aro slamani haike je Bubagra songni ajagao kunfana attend krei bongno invite khlaijagya rajmata songno invite khlaijagya Tiprasa rongni kunfana ajagao kuchuk level kunfana ajagao invite krei haike tabkok sungjaga ka ulta pulta sawi tongo haike amno tui Tiprasa rongno phunungna naimani kwbang social media ni bisingtwi salaimani Tiprasa rok no phunungnani chesta khlaio je anti-ke je central ni minister of phaigakai Bharat ni Prime Minister of phaigakai je Tiprasa rongni ajagao kaham ka phunugoi Tiprasa rongni kunfano o jagao satok pitok khlaijagya borok kaham ke tongo tongthoksa thoklai hinai phunungnani chesta khlai tongo hinai salai tonglai kwbangma Tiprasa rok haike omorongno tui chungnugo chini Tiprasa ni khoroksa leader Saronjit bo bare omono push khlai je sawi tongmani je miyawa amte hai je khlaijangmani o jago Tiprasa rongni kunfano bomukti khlaijak yangmani Tiprasa rongni je agini je o historical place Bubagra song slam klamani a jago Bubagra song no a jago attend haike invite khlaijak yangmani haike bo amno tui press meet bo khlai sawi khnari kamiyawo phuningtei tai kwbangma bini social media Facebook ni bisingtei bo post khlaiye phunugui tongo amte hai je khlaijagei tongmani o jago haike amno tui belekino kha dujangnai kongno Tiprasa ngai wanchungna thangka aja kono party sati ni wanchuk yawe nang khut Tiprasa hnei aro wanchugui nang naina khe amte hainyo je chini Tiprasa rongni culture ta identity chini Tiprasa rongni history Laibuma rongno o jagao phunugya khlainani chesta khlai to dini avoid khlaiye oro pairenani Tiprasa rongni je culture amte haike phunugya hanga keno baike agini history sikring ga baike chungno o hani busa hani sini nai babu amorongno Tiprasa rok kai khasina ringya baksa buksuro age ayangni borok faine rokse o jagao dini hani busa ngai borok majority ingmani yagulo borok o jagani hani busa hnei sanani chengi tongka chini Tiprasa rongka biang ni phayo hai irai roknei sawi tongoi mani nukuna haike antike history sikma ga kai borok o hani busa hnei sihirna batam tongba haise जों जेसे जागानि फनो लाइबुमा हायके हिस्टोरी खुलुगिना के आम क्लियर बाबे जों 100-200 बोसोर सिगांनि सिमि आम क्लियर बाबे जों साविमि हायके आमनि तेबो सिगांनि हिस्टोरी न नायनि थांगे बेलेखे आमो प्रॉब्लम क्रिएट दङ तै बेलेखे न आमो कष्ट हायसे आमनि बागिनो आम जुसिनो अ
chini history no sikmai khika kai tabungni simi start khlaire reka kai 70 bosor sikangni bongni nongi thangna haise am chin Tiprasa ni mungsabo mung tongla hake amti khaini nukna busuk Tiprasa rok bo Tripura o satok pitok khlaijagi tongkha pipeline khlainani hinga ke chini Tiprasa ni jagani kagos kre hai irai hine omo jagani kagos kre omo tamo bor jobardasti kaida nana hai irai rok nei borok chini Tiprasa ni kwbangma bufang wafang kaijak rogo rabar kaijak rok no sbai tongbai kha thali kaijak rok no sbai tongbai kha haike jagani ka boronga kar kok bangjak bongni social media bongni news rok rijak nga kai chini Tiprasa rok no ekdom hami ke saja jagani kagos krei sorkarni jaga rok hai bahaike borok amtike kobja khlainai man hai irai hinai haike borok nga ka engna phajai kwbangma brung jaga oro nawi tongbai mani ka amno ko sob sane hune edisi area o je borok amte haike brung nawi tongman bayo om chini Tiprasa rok ni reservation khlaijak chin ST rok ni reservation khlaijak jaga rok se te chini Tiprasa rok o jaga chini hinisi mung khlaijak om edisi area nga kai borok o jaga sobni odikar amte haike khlai tongbai mani te chini Bubagra songne amalni simino om chini Tiprasa rok ni sason chini Tiprasa ni ha hini sinijak sing borok or sob amte haike khlai tongbai rak omo haike amo chini Tiprasa rok ni thansa kreni bagini amting haike amtik haike no norok nukhna o sekango labar tan sujangmani eng belonia South Tripura phasingo khoroksa chini Tiprasa monodon Tripura mungoi South Tripura belonia subdivision ni agriculture department ni bisingtei boni labar 300 ta kaijak sabai klang thangpai pekya age a jaga sing koktumani bisingtei am Tiprasa koktuma to nugya wanji koktumani bisingtei nungmani ga amo khajaga hai irai a jaga o illegal babe kayo hai irai rok nei chung nugjago koktumani bisingtei wanji koktumani bisingtei Tiprasa rok ar to saya Tiprasa rok ar tam sane no amo chini jaga se chung Tiprasa rok amo chini jaga ni bumung chung khlai din chaga bo chungno khlainen naiya haika pata hani tongma bo pata ni tui phano kagos khlainani bage jaga demarcation khlainani ga bo chungno khlai riya haike a jaga tam nai bro forest ni under ton be chini Tiprasa rok ni jaga no haike amtike ulo bro andike jobardasti khlai chin Tiprasa rok jaga no amtike nanan sesta nai tong haike no nukhna jaga amtike monodon Tripura khlaijamane belonia subdivision phasingo amte haike no Tiprasa rok ni kwbangma thai jaga no khlaijangna waisa haike a jaga o tini thangi malaika sar David Murasing bo aro kwbangma koklam rok salaike je Tiprasa rok amtike satok pitok khlaijak tongmani haike jesapano nuktuk central ni prime minister phano nugi tongto Amit Shah pano nugi tongto home minister Tripura ni CM Dr Monik Saha pano nugi tongto ang okok sanai Tiprasa ni bage hini bo sawi tong a jaga o.
लेकिन आज जो सपना बड़ा बड़ा वायदा, मैं डायरेक्टली बोलूंगा, हमको कोई परवाह नहीं है कि मोदी जी सुने या अमित शाह जी सुने या मानिक शाह जी सुने, उनको बुरा लगे या खराब लगे, इसका कोई चिंता नहीं। हमारा ऊपर झूठे आरोप में केस डाले या हमको एनकाउंटर करे या हमको जेल में जाके डाल दे, इसका हमको कोई डर नहीं। आज हमें सिर्फ परवाह यह है कि अपना सब तिपरासा का धैर्य, हमारा तिपरासा का धैर्य, उनका बात ना टूट जाए। और तिपरासा का उम्मीद और धैर्य का बात जिस दिन टूट जाएगा, उस दिन सरकार ये त्रिपुरा राज्य में जो आने वाले दिन में त्रिपुरा का लॉ एंड ऑर्डर बिगड़ेगा, उसका जिम्मेदारी सरकार को होगा और केंद्र सरकार के ऊपर भी ये आएगा और पूरा हिंदुस्तान ही नहीं पूरा दुनिया देखेगा। और हम नहीं चाहते कि ये त्रिपुरा सेकेंड मणिपुर जैसा कोई यहाँ पे कोई लॉ एंड ऑर्डर बिगड़े। इससे पहले सरकार को सुधरना चाहिए और सरकार को समझना चाहिए हम लोग का इमोशंस और इंटेंशन। आज